Þetta ekki allt að stofa fyrir. Nei, allar stelpur á mínum aldri langar í svona dúkku. Þetta er ekkert venjulega dúkkur. Sjö, ég er bara sem með pening. Nei. Hvað um þessa? Erum við ekki líkar? Ok. Vá, hún er svo flott. Boston, en ok. En hún er svo sæt, þetta er dúkkan mín og mér langar ekki að vera ein. Ég er alltaf hjá þér. Ok, besta vinkun eða dúkku? Ég veit það ekki. Ha! Ok. Dúkkuna, sem sagt, og jörðina. Já. Komdu, reyndu að standa upp. Nei. Við þurfum að taka dúkkuna. Ok, bye. Sjáumst. Ok, bye. Bye.